Me uaua ka mārama he aha rā ngā hiahia o ngā kaiwhakawā mō ngā kapa ka tū ki te mura o te ahi o Te Matatini i tēnei tau. Nā konā anō te haere a Rapaera Tāwhai ki te whiu pātai ki ngā kaiwhakawā tokorua kua roa nei e whakawā ana i te whakataetae nei. Ko wai mā rāua? Ko ngā tau whaiaipo nei, arā, a Tāwhirimātea rāua ko Kaa Williams. He wero nui mā nā kapa te whakarata atu ki te huna mātaki. Me nā karu whākanakana o te huna kaiwhakawā. Enari ehara i te mahi nāwari te aro matawai i nā mahi a ētahi atu. He mahi uaua tonu kia koi tonu te hinengaro Kia, kia mataara, nā te mea ko ēnei kapa haka ka tū mai ki mua i te aroaro ataahua. Kua roa a Kaa Williams me tana hoa a Tāwhirimātea Williams e noho ana ki te pae whiriwhiri. Ahakoa te roa o te wā kei roto tonu i a māua nā kārangirangi mō te tēnei āhua o te turuturu i nā mahi a wētahi atu, me te whakatau i ō māua whakaaro, ā māua whakaritenga i runga i te pai, te kore pai rānei o wēnā kōrero. Nō reira, kei reira kē tērā taupatupatu ā-hinengaro. He 30 katoa nā kaiwhiriwhiri kua horahia atu ki nā wāhana 11. Koinei nā kaiwhiriwhiri mō nā kaupapa ka whai mana ki nā kaute whakamutuna, arā mō te whakaeke, mōteatea, waiatārina, te poi, te haka me te whakawātea. Koinei wāhana e rima kāore e whai mana ki nā kaute whakamutuna. Koinei te wā hei whakarekareka i wā tātou mahi, kia kaha, koinei tātou i kīia ai he Māori. Ahakoa tō rāua tautōhito ki ēnei mahi, hei tā rāua kua tata tō kē te rā. Kua tae pea ki te wā me piki ake ngā mea taiohi, ngā rangatahi ki te hari i ēnei tūnga. Kāre e taea e ngā karu pea te titiro. Heoi, kia hoki ki te whakataetae, kei te mōhio hoki he aha tā rāua e whai nei. Me rongo ahau i ngā momo reo katoa e honohono mai ana, me te pai o te whakahua i te kupu, ia, me ātaahua tonu. Me puku mai. Ā, kua takoto te mānuka. Kawea ake. Rāwhara Tāwhai Te Karere.